Huijak koktwmani bisingtwi SPS, SPS ni Women's Police tei SDPO romkha samung hamya bai kwrwngwi tongnai bwrwi chwla khobwi khorok chino. Patimung patikha pharsalo BK Road amchaini khungsa bathakthai nogo sal kolok romwino amchaio abo hai tongmung sitrani mangpili nukjagwi tongo hwnwi sakha amchaini lukurok. আর অনেক দিন যাবত তারা এই সমস্ত অত্যাচার হইতেছে, অনেক দিন যাবত। থানা টানা পাড়ার মানুষগুলো থানা শুনেছে, অনেক দিন যাবত এই সমস্ত চলছে। তো hotel. Police tangphuru samung sitra tangnairokno joprop thini kharwi yoknani naithani sak deranaino fire service ni sengkrakrok sak ham nogo sak nainani twlangkha. আরে কে? কেউ নাই।